ndakana watetela, minite ambotomba nyesa mbulungu. Bakamoketila mboko mu Kinshasa, kovatona kanga dembo. We oko nunga mbotomba. Atetela Shola Makafulu mumba, atetela katate Panjo Tumba. Ewana watetela vwa dembo ya retrouver. Atela vana mboma. Yama la dikolo delo, kana la mpinju katoyela ye, kana wonya kona watolela ye, dihole tshe diye, moyo, moyo hiyama ndo ngeno ngeno ifula, da sho ndjala la nyutu loshi lelo. Ona ngenyu Dudu Longombe, eko la tondoka wa kamera nye, da sawola la nyu hakatokana, tambotakone nshi tshe, la kando makambo yenda na Sankuru hatotolemba. Ondo loko nyuteka nshi tshe dimite na kote ko lohumba wande ndja ndjoteketa kani ko lohumba wande mbita dikambo dimotshi. Lo awi wasala swa di balane, we tolomba, we mbelemi la yokolongo la kosho sawola, eko lotumu la katetawo, tshe paka da Sankuru tshota tshala tondo. Losaka hiyama leyo na pami lotemololo, one lakatati Dudu Longombe, yaka okimelo kabake totate hokashi, Laurent Onyemba la wosha moyo hiyama mena tolonga nde. Losaka efula leye, Laurent lo soutien kaki ndo le Papa Marc Mukoyi, ona Nyombo, Solution, la wosha moyo. Hamboheya to tshe, wane oko tosouteneka. Losaka efula ndo tekono mbada nyu tshe tosoutenir, tambodja émission wakiso lakanyute, waya lo YouTube, we funda paka lo YouTube, we funda Allo Sankuru, wayena wa émission tshe wasala so we qualité. Soutien kaki nyu, conseil yaki nyu, wa critique yaki nyu, ayo yala dimene efula naka nyu toshayo. Dimibu dime lo plateau kene, le kolo nange somo tshi, le ona nyu, koshe nyu, enondo anyu, akaye ndjotende, lo asho ndjosawola nde yema. Télévision, onyambe nde, tokolongola, Arsène Djesse la kosha moyo. Moyo efula Dudu. Ngande dem? Demba dekoki, la osengo sengo te tokoshana lengo, ana wase Sankuru, lene tshandjela wo, moyo, moyo efula, moyo wa dikolo, moyo wa la mpinju, le wane wayondjela mpinju, le wane wayondjela dikolo. Elo, losaka hiyama, Arsène Djesse, mambu kolongole lo Allo Sankuru, émission waki nyu, kandji ko kamele, lekola ye, lane, hali yambo, yambo nyu andjo tote. Kolenda ka yoshisho kanamba. Dudu wembe yakada dimi leko lokamba lotumu. Elo leko conseiller ka ministre le Mama Maggie Kiala lo ministère wendana la akambo we longolongo le sekaseka. Dimi kema la yetena kamenama wonya wotondo dihole tshe dalanga ye. Laso, lo lotumu loso, mbakama tshu lo kendo, ne kendo yetawo one mission de service. Ogaka yenyi, shimo tshu wendjo shisho. Dimi ndjo nyoshisho yema. Ko wendjo kotsha da dimi tolakanyaka lo wa grand séminaire. Lane lo Kinshasa, ndo lo province. Ombetsha. Ombetsha. Mileko ombetsha wa lo grand séminaire diekoleko. Lene alakanya wo philosophie, lene eka akose eso davo monga wa abe. Aso dimi ndjo tsho yema tsho. Donc, tolakanya, et puis lo wa mission de service yenda na lutumu lami lo ministère wa elongolongo, le sekaseka, ongaka yenyi, dimi ndjo shisho yema lo caméra kaye. Kambo. Dimone lamboye. Losaka efula Arsène Djesse, lambo kolongo lelo. Ana lengo, hateye kene koyela Arsène Djesse. Ali anga nyobite wate, wawe ko candidat kako? Mambo ya ndjobite. Kema Dudu, dimi gbo candidat. Lakahe ko mbita dikambo ne edja, ayakana ngondo shamalo yetondo yaka. Dimi tekana lo pré-campagne mbaka tshu. Bo dimi kema candidat. Dikambo kona demi bo candidat. Elo kene dikambo da tondo denyimi, dimi Arsène Djesse aha dimoto. Candidature, dépôt da candidature, ayoko demande d'emploi. Amboleka. Ko Congo bu paka dihombo da wa député, lo Congo kene, elemu we koto, wako kaso kambe wodjone. Laso dimi Arsène Djesse ona ngenyu laka yete bo. Leko la dihole dikena lako kamikamba. Oko elo keso. Leko conseiller ka ministre. Nda leko kambe wodja. Laso dimi kema candidat. Raison wahende wemi ko déposer candidature. Naka lakila da monga la posa ka monga candidat député, tshike la Lusambo. Lo territoire ka Lusambo, lo Sankuru lakaso, mboto motsho to déposer candidature. Kohenda dikambo. Ko la Lusambo ahoto mbaki yale ko mbaka nyadimba wate hatshu hatulana. Bakamba kaya retirer, akeya la losambo na. Dodo woso wekata, wekata, tshika, wendo takanyake ambokefula. Eso. Dimi ono se losambo. Mbotola losambo. Mbeyama la losambo. Lodia l'otondo katako mbeyakami Arsène Dies. Ko elokene Doudou, leko mbeyama lo Kongo k'otondo. Wetsho lo Kongo Central, wemombola Arsène Dies, wayokote. Konga. Lakalangi mitangane. Tanga mboto lo fond. Lakalangi mitangane. Dimi hatshwe candidat la losambo lana. Lote wana. La losambo tekola candidat akaso naturel, Mama Maguy Kiala. Wate kaye, kakiso wana wakanga candidat kiso. Communauté k'otondo kana ase losambo, tshakate. Ana ase losambo oko kakele unya tekete oso. Vombe akadjala ya dika. Otoko tshikamane. Shutakate Joseph Kabila Kabange, kumekanga kawodja ngane. Wela mboyotonya losonyi Joseph Kabila Kabange. Lotondja elongi kaki Mama Maguy. Kone ministre, mbala katondo ka shu ana ase losambo monga la ministre. Laso shu ndoko a dikambo dikena la yotokosha, ele suke mama kene la pembeni la ye, oko ata suka ye. Suka ye. Laso mbakimina mi Arsène Dies ete bo. Koleko kamba ande déjà. Ko ayo motsho tololongana dimi ande, kondelela awo. Ya. Mbayo motsho. Konga kombole dimi toto, ombite, oto otshoka oto te shuwe yaki. Nani Arsène Dies, dimi te, elo. Ande Doudou lekondja ye, Doudou lekondja ye, elo amboyototana. Amboyoyandjote ana wase Sankuru. Doudou wekata da loto te shuwe, halo te shuwe. Eso, d'abord, hatshwe. Loko dikambo. Bon, oye mindjote ana wase Sankuru elo. Elo. Doudou d'abord leko na kote da Sankuru k'otondo. Makolodja, ambite wo, Arsène ye haye candidat. Aha, oto te kene ko ye, oye mi elo na Doudou, loye akambo ahende. Elo. Dikambo da tondo. Da dimi nyomo nembe tshie, mbita loko hata wo français, mettre les points sur les i, lokene kenda na dikambo dakamate daki owandi gouverneur Olongo Berthold lakaso. Dikambo lamboyoka nongo nongo, amboleke. Amboyandjo lombola, ela ne bu tribunal. Alombola. Eso. Leko nanga shindi koya. Dahende, dambite ana lengo, kene kamboto tsha elo kawoke, keta wo oloyone wa Front de la Jeunesse Shadarienne. Dikambo da tondo. Efula wakayondjelaka lo micro, waye do lo micro, ekina wakafonya done, dimi la gouverneur Olongo, tekolo susana dikambo dimotshi, dimi ande tekolo ndoshana dikambo di, kema. Dimi la gouverneur Olongo doko dikambo. Dimi la Olongo, comme citoyen congolais, ou bien, oko ho kabilo wa réseaux sociaux, on est bon, citoyen belge, je ne confirme rien, dimi ande kema la dikambo. Dimi leko la dikambo la gouverneur Olongo Berthold. C'est une précision de taille. Dimi ono se losambo leko la problème la gouverneur. Oko ono se Sankuru. Oko ono se Sankuru, koko owandi wa lo Sankuru, koko autorité wa lo Sankuru, oko obuchami. Ekoko dimi ona, la tsho, lela problème la papa kami, lahalange futemi minerval, onya wemi ada tsho tsho kalasi. Dikambo dakola dimi ado a gouverneur Olongo. Gouverneur Olongo, shu ana wase Sankuru onyaka tokone nde ambosonama gouverneur. Takawohomesaka. Taki l'espoir. Diekole ko shu ana ase losambo. Tshate non, onyone, shu la wotanga décoller. Ko gouverneur, la lowandi lande la gouvernorat tshe, n'a rien fait, lakaso la losambo. La tshe ndoko dikambo lo Sankuru, aha dimi Dies kadita. Lo atotshe, weko ndita. Ko onyaka matshu la losambo. Lo 2000, dikambo ne hatate lo micro waye. Onya bwe, eso, okondo, aho okondo utale fula, parce que tekolo télévision, onya bwe fula. Ça, c'est très important. Parce que lakoke, nungu nungu amboleke fula. Kanga amboyala ne, ekondo eso tshanga ekondo la, ta ukonji occasion ya dimi kolongola, da sho mesa précision. Dimi ko yende sawola, la ana lengo wase Sankuru we, olongane. Ohembola tshena pe, ohembola tshena pe. Ambotshela nde falanga yo Olongo mambo ya venjo ya, anjo sola nyala ne. Eso. Lo 2017 dimi ma losambo. Lambotena kandji kana wase Sankuru, kana wase losambo. Ko dimi ndjambola wambela ya sato. Onde Berthold Olongo, gouverneur. Est-ce que nde kombe kene katsha nde, ou bien eko ntshanko, da ndjaka famille politique kande? Ko dimi mbosa démarche, done non, elo kene paka dimi mena na lowandi la parti, la famille politique ande dia dimi mbote, ko laka kelekele le owandi Lambert Mende. Akondisha occasion apomana nde. Hakondisha occasion dikambo etena tsheka kamatshoka, ndaki lo Conseil des ministres. Ok. Hapomanya nde. Ko la Mende dimi hapomanya nde. Lakete wa collaborateur yande. Haloto ushila kombo lane. Ndoko. Wa ulanga la ushila kombo. Ko dimi mbawayeta. Nite, onyenda dikambo dieta la lusambu. Onyenda. Un, deux, trois, quatre. Alors, conclusion kami. Nyaka Bertho Dolungo oko gouverneur. Heye kene katshande, ondo ndeko tshanko dia penya henya nase lusambu. Ondo ndeko tshanko dia ndjaka oluyi wakinde wa politique. Oso conclusion kami. Ko naka hangane. Solution kakayatane lo démarche ya Arsène, tanga mboso lo sujet kahende. Lo démarche so. Elo. Okoma onyaka ma famille politique, akondisha solution. Onyo so landa mbo, olanda yanyo. Tukungane, amboyoleka owandi gouverneur olanga sekola territoire kaso kanase lusambu, territoire ka lusambu tsha Panya-Mutombo. Panya-Mutombo. Lango mbakama yo micro wayedi bitema, onyone handjoko kasi osala démarche datsho, kela kela, onyone paka mbewo ya owandi wa wodja. Mbakata sale wa mémo dia dénoncer. Kosala mémo dia réclamer démission diaki gouverneur Olongo. Kosala mémo, mémo so aka tsho lo primature, mémo tsho lo ministère wa jeunesse, mémo tsho lo présidence, mémo tsho lo ministère wa intérieur. Et solution. Solution. Elokene, owandi gouverneur akaka woya wa administrateur ya territoire ya lusambu wane wakanda tome, koko esoke wa lweho la Panya-Mutombo, akawaka woya weko wa lusambu. Mbakata wosha losaka. Laso. Wosha ndo losaka. Laso, Dimitri. Onyoso, ndambo toka woye ewandi waso lo territoire kaso. Solution kahende. Territoire kene kakatuka ka wamone wanga toleya, nani, électorat waso wanase lusambu, ambokawola, tekola candidat député yase territoire ka lusambu. Donc, tshinisho, lasha owandi gouverneur losaka, dikambo ondo ndakokenda ame delo danase lusambu, mbakanda surseoir ye décision dande. Losaka. Naka ahande, Arsène. Wandi wane wakatoyele, luyo imposer. Naka dimi ateke tshi ete wa utetemala teke taka polo, ato amboka. Djakale ko sawola, dimi anyi ndu sawola ye. Ato amboka, ananyo amboka depuis lakayete lushilongo, anangeso tshe wane watoyela mbeya ka uhakona to teke taka la lusembwe, mais mbala kene la moye ya ato tshe mbeya kone, Arsène Djessa ambotodja lonya losaka. Ndowe ole awitshe adimena amboya ndjolombe dimanyelo, oso dimanyelo mbalomba ye directement le gouverneur wa ata kamata ateke taka, dimi ko kana ko mbeya koso, heya mwa yembi tahu yo so tachungaso. Totsho lo point kahende. Bo, wonya, shobula wonya. Kambwe ewoka woka. Shobula wonya. Kashi. Wetshika kambwe ewoka woka. Dimi kemala ketshi kalomba mi gouverneur. Dikambo dimi, en fait, dimi la Olongo kema problème. D'ailleurs, halendo kana la yokuma na. Non, mais hauke ndjala nda problème wandja so. Dikambo dakama ye ndjo dénoncer ele gouvernance kande ka kolo. Lo Sankuru. Laso gouvernance ambolongoswama. Bon, onyone surtout. Ok, Dimitri, gouvernance ambolongoswama. Akela nase. Ndoko, kawola. Sankuru eko vwa. Losaka. Sankuru lakete, gouverneur a accusé de son incompétence. Donc, gérer Sankuru. Kawola losaka. Reste statique. Losaka efula. Donc, c'est le deuxième point. La wosha losaka lokene, kakanda, dikambo ndakoke delo daso danase lusambu. Kawoya territoire kaso, tsho atolange ata, territoire na lengo wase Panya-Mutombo. Ko Olongo ambotoka weya. Gouverneur, aho Olongo ko individu, Olongo comme gouverneur. Institution, oui. Ok? Ok. Il faut être, vraiment, j'insiste là-dessus, parce que, et puis, nde, ayo mole na dodo. D'abord, dimi haleyaka ndo Olongo physiquement. Ato, loshaka nyetela, no, sha bengwela Albert Dikavata, Albert Dikambokolesha, la ushe kumanyi moyo, mena toyela, nde mboko yaka chaque fois, la kalambo, wele kondeja, moyo, ya male, Albert Dikavata. Weno soko, dimi kema le longi wa tole. Hale, et puis, hale, enondo ame Albert Diheka. Wewe, me lo shakola kama kumana la Albert Diheka, lo plateau kai dudu wa ate, Albert Diheka wambokolesha ne, akashilaka, weme kaka washilaka. Nyo, le, Albert. Nyumbe kale na le nyu, totsho lo deuxième point. Point kahende koyela ne rapidement, point kahende koyela ne. Leko ndja annoncer ana lengo. Je fais un peu comme un appel de soutien. Dikambo shu elongolongo esekaseka wanase Kongo, tamboyena done onyone aya wonya wa sonami. Ko ayotoko kasona au regard ka profil kande, ayotoko kasona lo présidence. Otolenyiso la tosha espoir du lendemain, ke ele Ramazani Shadary. Mbakata tshumana, Dodo Konga. Takatshumana kushusa oluyi omotshi. Oluyi weta wo Front de la Jeunesse Shadarienne. Ana wasesa ko, dimonange nyu kose nyu enondo anyu lakasonama l'oluyi ongo oko coordonnateur national adjoint chargé de l'implantation et installation et puis de la communication. Eko lokumu efula da Sankuru Kasuku kotondo, dikambo oluyi wenda na Kongo kotondo, kono se Sankuru leko l'anti. Losaka. Eko ko lo gouvernement kene. Dimbola. To ana se Sankuru teko la wa ministre kana etanu. Shu teko lokumu. Laso mbayangami soutien kanu. Luyi déjà. Wate lundi. Shu la dapomana efula wane wa soutenir Shadary, lo rond-point Kingo, katshotsha lo hôpital weta wo clinique akona kene Ngaliema. Da shu tsho, da nyutshindemi. Onange nyu ono se Sankuru, da dimi to signer adhésion waso lo Front commun pour le Congo, FCC. Losaka. Teko tatshu to signer. Losaka, message wambeta, hanangi kohembola laso, awu tone dudu longombe, ho tshika nde, ande mbisha message de, na message wambeta. Arsène Jesse. Aka weka wolelo message oso. Elo, Arsène Jesse. Leko koyela dudu. We wate, anga tembe Shadary tsha lo Sankuru lo Kongo kotondo, mais we ono se Sankuru mbe yamba te ana nyu ate wakokime. Kanga shok, kanga, d'ailleurs, bonya wo katwa, dimimela ka atowelela losambo nyoso, akena wa motshi mbi akokuna kala paka bekola ano télévision avo kena. Takiko lo wandja aso lane, wandja aso Joseph Kabila lata tshone, ambotsha no nyika na 70 lo pouvoir. Wandja akatosha tshe, kakada ombe tosha. Nyu ana wa se Sankuru incapable wa nyu nongosola la kanyu. Ko ya totembe Shadary manga de manga mamba nyu ya laso wa, nyambo kadi moletema. Dodo. Nyambo kadi mole, we Arsène, nyambo kadi moletema. Dimbola daki ele otonga one. Bo, dami dosa, bo, dami, hakomele so. Dimi te, wandji Kabila katosha tshe kena hombama. Ana wa se Sankuru, hanyo tshendo okima la kanyu. Laso mbala kene kama nyo kadi moletema mo nyo tatembe otokina. Elo kene kateketa so kene, wandji Shadary ma présenter projet de société kande. We wongi. Ko eko journaliste ya woke. Wotoka lama we socio elongolongo lese. Laso laki so tono ko projet ka société kaka ya la présenter. Ko kawele Kongo dudu. Ko me. Nda avant katsho tsha tono paka kalola un pas tsha lo. Dodo. Onyone, le regard est fixé vers le 23 décembre. Ko regard wa socio elongolongo, ele la le Shadary. We katsha tika le Kongo Kongo. Elongolongo wa lende, wata wa Kongo kotondo, Sankuru kotondo. Dudu, onya wateketa moso. Eko la coordination territoriale ya Lodja, Front de la Jeunesse Shadarienne. La washama olene wo, wa réunion kafu kafu. La katako kafu kafu, lusambo kafu kafu, lo befo. Kole mbe so tata kome, kotanga tsho, kiye. We kondila ne? La lusambo lo Sankuru osonyi so Shadary. Le Shadary eko ko un certain mythe, en fait. Mais otalo, otalo, otalo. Bon, allez, légende, légende lana. C'est-à-dire, ambo tsha kengo kimo ka ngena ngene fula. Laso ke dikambo. Eso, le dikambo da ko tala, se Sankuru wana toyela. Toko sa phrase ke so français. Shadary est une légende qui vient casser les mythes. C'est-à-dire quoi, l'autre, l'autre. Eko ko, allez, yela mbita. Eko otomo, lo ye, ndjo yaka, kene, okondo kondo motshi wokonga kenonyi kenonyi. Okondo one wana. Lo Kongo kene, akidone, wambonga chef de l'État, paka voko konya lo coup d'État oko wela waki Kasa-Vubu. Wambonga chef de l'État, paka vo kolawoya, oko haki Mobutu. Wambonga chef de l'État, paka koyaka. Mamondo ya. Laso, onyone, soto, teko letenaka, leko nanga paraphraser etetela waki, owandi Lambert Mende, ministre wa média, ate passation civilisée de pouvoir. Paka, Shadary. Paka loto soto. Ah, loto soto. Je continue. Onyone, selon cette légende, Shadary oye la projet ka renouvellement de la classe dirigeante ka lo Congo kotondo. Ko renouvellement, ça passe par la jeunesse. Doudou leko conseiller lo ministère wa jeunesse. Doudou leko conseiller lo ministère wa jeunesse. Doudou leko expert wa ministère wa jeunesse auprès des institutions lo kene kenda na akambo wa jeunesse. Leko mbeya kene katami. Wambena déjà. Est-ce que ministère ako anyu fonctionner ka? Dudu wambena déjà. Wa jeune watenyi pala na hema kela. Dudu wambena déjà, Anase Sankuru ambena déjà, wakenyi ministre wa fonction publique, akayela akaso lo Sankuru, akakome po la lusambu tshe. Projet renouvellement de la fonction publique. Elokene wa matricule yekota, c'est ça le projet kayatela. Olongane Dudu. Anto watoyela weko lohomba adimi kombola wambola. Bon, aha wambola wake, anto watoyela weko nanga pokane, kene koyemi ndjo wate. Koyemi ndjo wate. Shadary oye, eko la projet kande, lokene kenda le longolongo le sekaseka, dande tosha lokumu longo lone, elongolongo elokene nyuka yuka mbami. Elongolongo elokene nyukele la pierre de la refondation ka société ekene. Elongolongo esekaseka mba nyukele espoir wa Congo koyoyo. Dikambo shu tota heko, wembe yakala kasovate, akondo totshikeka wanya opoko. Kopoko yakona yayo tshike akondo. Naka shu elongolongo, shu atonge engagé. Dako dingo dayamaye, danyo, datemula. Temo, toya engagé, et marquons notre présence. Shu Anase Sankuru. Ok. Nyumbe yaka Dudu wembe yaka da Lumumba wonya akanda tate ekondo ande, akanda tela indépendance o Congo kene, lolonga la yemba yakinde dima ya ndo yema yo palanga. Wembe yaka Mzee Laurent Désiré Kabila, lo tate nde combat akande, Joseph Désiré Mobutu, lolonga la akemba akiwo. Donc, weko capable. Da shu tsha da woke. Et c'est sur nous. Wa mboko ndjo yambika fondation. Leko na dimbola, naka leko kotshika parce que halange yo tone, anto awoki dimena, la yolanga ohakolongola mi ohatekete da Shadary, kanongo lotokina le lo camp kikina, aha nyunyu ya ndjo nyanga lo tshota yanga nami, one ye mbakanda tolongo lotoso, mbakanda tshatela nde nyo ase wedi osan. Dimite nani Arsène, est-ce que Anawase Sankuru, lakasovo mbita kone wengo atondo katengaki, wahende kana yimba. Lo metemete weko sûr da message wakinywa okoma lo Sankuru, waso lwatu lakaso, lote wa akambo osalemi lo gestion ya ngelo kakiso, surtout lo Sankuru kakiso, tatela kiso district, owandja ngelo akatenya bonne foi kakinde. Mais nyu ako Arsène ane waya le Anawase Sankuru andjo wate. Paka nyu mbatshoko totsha wa manœuvre popo kondo okema lo komelo. Kosho tohendjo wandja kana. Dudu weko ndjanya lulu yoso. Elokene shu elongolongo la dambosa conscience kone shu mbele ave, shu mbele mboko nye yela da tongama dive. De la diko da konda da yotonga Bakongo koyoyo. Et nous devons mettre fin aux vieilles habitudes, Dodo. Habitude yako ya mbite ela ne ambotole. Arsène, kana lote wa kuta mbata ya tshu leko, kana lote wa weko conseiller mbata ya tshu wateke wa metene poste kaki eto yaki ndjo mba Anawase Sankuru we memba to wa djalo difuku. Takayele wandji Kabila. La malange. La malange. Wanya, parce que akasale kena kando ko kesala, djale so me shwa membe la dikambo. Toyaki ndjo te, kana lote aweko ndja poste kayeka conseiller mbata yange. Dodo. Aka ambole falanga yako, Dodo, luka na dimi koka ambole kote, changer langage. Dodo, dimi koka kote, oho ata wolo français, sans fausse modestie, da kene kaganyemi oko conseiller ne représente rien lo loseno lakimi avant d'être conseiller. Weko ndjelami? Et puis Dodo, weko mbeyami dimena. Dodo wambo okoma kela kami. Dimi hase na falanga ya conseiller. Weko ndjelami? Leko mbetsha l'université. Leko sekanda. Weko ndjela? Donc, ando poste. Dimi la yotolosha lote wamonga conseiller. Non, c'est la conviction plutôt de cette nouvelle situation. Amondo otokota concrètement, amondo ko convaincre ka te wate paka bayembo, paka shot bo soutenir Anawase Sankuru, surtout wa jeune, waya lilo Congo waki Emmanuel Ramazani. Amondo convaincre, c'est lorsque nous lisons le projet de société kande. Bo, waka tate bo soutenir projet atayi. Dodo. Eso. Dimi la kote te leko conseiller au ministère wa jeunesse. Ah, donc, et puis leko envoyé. Eso. Wehe la tama participer lo réunion politique. Weko ndjela? Kele ko ene elo, c'est un travail de longue haleine. Wemela ko projet ka, ko présenter ende elo, ça n'a pas été écrit elo la pindjo. C'est un projet qui a été écrit depuis plusieurs mois. Weko ndjela ne? Et puis dedans, dimi lo ministère wa jeunesse, lo kene keta wo programme national du gouvernement, lo kene kenda na akambo we longolongo le sekaseka. chef de l'État Joseph Kabila a exprimé la volonté de renouveler la classe dirigeante à partir ka wa jeunes elongolongo. Et c'est pour ça wayena, edja kene tshe shuko omonga longe lo kene la ministère weta wo jeunesse et initiation à la nouvelle citoyenneté. Ko elo kene te ko la ministère wotondo wone jeunesse, c'est-à-dire tolote lokoho loyoyo, lototo loyoyo. Ok. Wemina kane, lototo loyoyo lo ngweko na, weko, tu es convaincu de certaines valeurs. Aha kene kata yone ambotole, ambondesha. One lambondesha ayela ane lo mesa, ate Arsène lakakolesha, ko layoya. Lushi layomole. D'ailleurs, dimbo wa dihombo dia nde, leko wa dihombo dia falanga, dia sala, dia kotsha projet kene. Laso, nga lasemi d'ailleurs demande le wa notable yaso yana Sankuru tshe. Je suis honoré dia dimi monga elo désigné, Sankuru eko honoré à travers moi. Nyu wa notable, nyumbidi poids, leko nanga tsho lataso, tshu to prêcher ana lengo la nouvelle citoyenneté, tote ana lengo akose mindondo dami elongolongo le sekaseka done, shumbele ave weyoyo, ave wane wakona wayotongama Kongo koyoyo. Losaka efula hale kana wekoma la discours dia teso lakaso wayoka olaki, Dudu weko tokonge fula. Otshika kombole. Landa kela ye sato. Ta tsha komelo ka émission wakiso. Na télévision wonya. Ana wasa Sankuru weko nanga pokane message oso. Lakata ko weko tokonga Dudu. Lakateketa lase kata ko elongolongo wase kata ko lo radio waki honorable, dimi tsho la nani? Dimi leko télévision leko futa oshinga wolo, en dehors ka ona nyombo la to, ane walanga mbidja mi lonya, wata mbidje lonya. Ona nyombo babodja lonya, donc alangi kombo y'ato fula la nanjo. Losaka dimi andi njo shina kombo y'ato. Y'ato la na émission aso eko libre to. Losaka, okimwe, hande d'ailleurs njo citer kombo y'ato. La ane loye njo passer message, précision sur revendication waso ana ase lusambo tsha le owandi gouverneur. C'est déjà passé. Onyone, j'informe communauté kotondo kana ase Sankuru dia tosha lonya, dia shu suke pomana shwame elongolongo le sekaseka, teko à près de 70% ka population congolaise kotondo. Naka shu tambo décider dia président, Shadary, luyi kete nde. Dia nde na Shadary, Shadary dikambo, Shadary a porté le poids du renouvellement de la classe dirigeante. Depuis 2001, est-ce que province ka Sankuru ambo connaître opposition lushi lomotshi? Tshe mpaka lo majorité mbeso. Ko lo majorité kako oto we, wa osa, we mambi talani. Est-ce que Sankuru eko lengo kimotshi kayimba kene kimotshi kadimena, kako aso tshikala lokito lone, ela makiso lo wanja sole. Dodo, tuko ete na ambo koka. Ete na ambo koka. Après 21 ans, on, Dodo, ete na kambo koka. Après 21 ans, wela wo osalonya laki ye, main dans la pâte. Weko longolongo, weko sekaseka, yaka lundi, tuchutanga tusinye. Ye dikumanyi ndo tshe twa effacer lande we, elongolongo mbo yo tate effacer dikumanyi tshe. We ayola dikumanyi dia so ndo tshe, dia dje so tema, dia dje ato tema, amotshi wambo kaka mvudu, amotshi weko nongosola lande. Dodo dimi ke yaka, we nanga katakanya ato, amotshi wambo ka université lo wa moyen yaki wo, lo wa partenariat yaki wo. Amotshi weko take wa école lana wa partenariat. Wa te tonya dikumanyi ndo tshe to shipaka nyu wa jeune ane wele, aha lodu, aha mutuka, aha dikalu, aha na kenyo tate toyanga falanga to. Ambe nane? Toko weme atshotsho akawola. Aha wate, depuis 15 ans, lo Sankuru ndoko, woso weme kashila. Weme oso asala bilan wa ndondo daso wa notable yaso. Individuellement, mais c'est déjà beaucoup. Aha ngaso, nda wa opérateur économique. C'est déjà beaucoup. Cité wane wa papa Marc ane we memba wa bateau ya wa tokitshaka ndo wa keho wa colonel Fini Lokoto ane wa kitshakitsha wa dango da we shingalene. Est-ce que oso ko gouvernement bakimanya? So teko hale ato wa individu mbenda, so teko menale wane wele légalement établi. So qu'est-ce que nous avons à voir avec un particulier, kana we memba hôpital wa falanga ya tobele koko we memba, osakanga weko député ko so atenda do. Enda do ana wamboka, maintenant wamboka wola lama wakimi dikambo dimi la gouverneur olongo. Wewe wandi gouverneur, 3 ans yetondo. Ko weko l'incapacité en tant que gouverneur, watotonge kanga 1 kilomètre, kota dimbo wa goudron. Eko dikambo. Onde Joseph Kabila kayotshola lusambo, kayotshola lodja, kayotshola katako la lomela. Somba konga nyunyu ana, c'est ça, vonja jo sama ko nyu djalo nyu. C'est maintenant le moment de prendre conscience qu'on est non, shu elongolongo, lende so, onyo ne tema le shu la wo, totie daso. Il est facile de critiquer, Dodo. Mais maintenant, il faut entrer dans l'action. Il faut entrer dans l'action maintenant. Wemena kane? Tutsho. C'est le moment. Et Shadary nous donne, nous offre cette opportunité, sho elongolongo. Daha sho tshikala tshola critiquer. Est-ce que sho ko kandja la chance ya bénéficier poste ya kata bénéficier ka lo wandja sous Joseph Kabila, lama yo onaka toshone Emmanuel Shadary kana mambayita lande, tade eko l'onganda, aha wafonyo wate mbala nyambokondja déjà eko l'onganda, kana est-ce que wekokaka tote vraiment da ana wa Sankuru eko la chance ya bénéficier, mais dimi la yoko décourager ondo la yoko teka tondo da eko ima pa da sho gagner wa poste wa kata gagner ka le wandja, angelo kana nde bakatokaka ketshi. Bon, allez, allez, vraiment, allez, aha ketshi, Kashi. Aha ketshi, c'est les fruits ou les résultats de l'engagement. Wembe yakada sho Sankuru, wembe kaka tshi. Sho Sankuru taka voter premier ministre après, no nyi ngani toka mbolongosola laka oko kunyunye ko kana 10, kana 30, nyango ele lo ministre wa jeunesse, ndoko kanga lo dula ngelo. Bon, Dodo, one lata yo tomotshi premier ministre oso, un premier ministre eko gestionnaire. Wa ministre yaso, c'est ça un problème lakaso. Wa ministre yaso, bu wa gestionnaire. Naso bo madjaka lo wa ministère pa ngangu. Bo, Dodo. Bon, dimi allez. Lo province, onya wakosa wa ministre. Laso ate, surtout la majorité ko wa député, non? Député baka wa shimbelele ko. Wambokosa, wambokonyamana naka, hombe teke taka da wodja. Waya lenosa wa décision, papa. Pourquoi excuse oso nyumbo yangaka wonya tshe? Kema d'excuse. Paka sho sembola dikambo huwedo. Wemela kane? Eso. Eteni ambokoka wo. Kene tshe keya ekingo dimi keyaka. Kene tshe keya ekingo. Ana ase Sankuru, wane watoyela, vo keyaka. Eteni ambokoka, ka sho elongolongo, ndja approprier projet kene, kotela Emmanuel Shadary ate, le renouvellement de la classe dirigeante. Toko, Shadary eko nanga mena, atowe yoyo l'économie, atowe yoyo lo commerce, atowe yoyo lo politique, atowe yoyo l'administration, ko atowe yoyo yango akona elongolongo. Losaka, ana lengo nyu ane watoyela, ondo nyamena taka longodi ona nyu, ona nge nyu, Arsène Jesse, nde yaka inyo teketa, uyu ateketa nde, da soutenir Emmanuel Ramazani Shadary, lekela mondo sona loloso, eko l'ohumba wa nyu ane wena intérêt, wena dimena da soutenir ona pa mongo, nyu nyanga Arsène Jesse, ayo nyu te wakona nyu humana da mbo soutenir, eko l'onganda, shwakana hatoto dimi haloto akambo aso. Engo to ika yo munyu tele, laka te Arsène la ne dimi te, wakatotone wengo, atondo katenga ke, kwa hende sho kana imba, sho tosone, tayosona oto, one la yokimanya Sankuru. Naka lena te Arsène, mbele Sankuru ayo tshotshala tondo kao. Mais naka lekelo kina, oso eko choix, ele eko libre le oto l'oto, ahala ane mbatsha so commentaire sho. Ndo, wandji Emmanuel Ramazani Shadary, naka wambeta, naka wambeta, ko sho nyu moso wato ohone. Eka wa Arsène, Doudou, tatsha okomelo ke émission. Tatsha komelo. Tatsha komelo ke émission. Ngelo ka Lumumba ndo ke maleko dimi ose insister. Doudou, ngelo ka Lumumba ndo ke maleko dikambo da owandi okambi wa ngelo ka Lumumba, ha dessiner vision ka développer ngelo ka Lumumba. Le pauvre gouverneur akana ka yo yandjake otsho. Nyu hanyo kimanyisha la lobbying la dimena mala ane hanyo mbo kimanya peut-être. Otshika tokomana. Wena yakapembolami, tokana wase Sankuru aha wekela wa dihombo da vo kolongane. Otshike vo makatumi, vo makatomala, vo matomala. Onongela aso. Ngelo ka Lumumba hatshwela tondo ha décoller dikambo one lakawasha ote wakamba ngelo ka Lumumba hongila vision ka développer ngelo ka Lumumba. Oso akayoka kamataka te, comme gouverneur, Berthold Olongo a accusé des faiblesses et une incompétence remarquée. Ana ase Sankuru tshe, wekombeya dikambo so. Wekombe nane? Aha dimi de saka uya ndoko, ndjota otate la diko aso. Naka lambota nde wa kake so, kete Kashi. Il faut préciser, comme gouverneur. Mais comme professeur, il peut être compétent. Comme père de famille, il peut être compétent. Comme ami ou footballeur, il peut être compétent. Eko dimi de so wembo sami. Ana wase Sankuru wa yange Arsène Jesse. Ana wase Sankuru wane wambeta wo da mbisha voix kawo, mbisha soutien kawo le Shadary, wa elongolongo le sekaseka, wa rejoindre Front de la Jeunesse Chadarienne. Shute ko la siège kaso lena to ahumana so lo YMCA. Ko lundi lone, welele la dihombo da monga lo Front ka Jeunesse Tchadarienne. Membre. Membre ka Front ka Jeunesse Tchadarienne, ana wa sisa nkuru. Dimi lambonyeta nyutshe, wane wandjela, wane walanga soutenir, wane walanga kawoye wandi losaka lokene ka mbala ko mbala, Sankuru teko paka la tondo, weko paka lo tato sone, weko paka lo tato sha ekende, nyoye, nyokimanya lundi, tonge kambe, onyata matshu to signer charte ka Front pour le Congo, Front commun pour le Congo. Tayonga lo Pullman, laso tayohomana lango. Wela yaya dikambo done langa nyanjo handjola, wayohomana la Alombolo. Wela yaya dikambo done no. Ahamane, paka shumbe woyana. Dodo, dodo, paka shumbe yana. Dimi haleye ato tshe wane waye waya, haleye etema w'ato, haleye dongida ato. Wamboya, sois convaincu du soutien à apporter à Shadary. Naka weko a dihombo la Arsène Dies. Okongela ka milangelo. Dimi kema dihole la chambre. Okongela ka milangelo wela Arsène Dies. Mais lembo yaka da dikambo dake Shadary. Losaka. Wamboya wane no, ndje ndjo ndje lufunge, wayohomana lase elembe, wayokosembola. Losaka efula, ana lengo nyonso nyoka, watele, watane. Bo, aha, watele, watane. Dodo, la ti wo, dudu we, etetela wake kolo. Kolo ngosaka ke etetela. Yaka, welele convaincu one, leko tatshu to soutenir Shadary. Dodo tokolongosola tshinyisho. Ok. La malange. Lamboka, ana lengo, yaka wela ya ndjo soutenir Shadary, mais wela ya lokanyi lone ndjo fukutanye, djasela kaye. Wela soutenir kapanda shisha dende, djasela kaye tshoka lengo Kongo eko woke, Kongo eko la holeto, doto tshe. Losaka heyama, takalongo dona, ngenyo Arsène Dies, dimbongela ngena ngefula na kambo longola. Ondo nyumbi akana kadima nde tambohomana djaka paka tanga noto, ko nde halembaka. Kando shata dodo. Lambo ngena ngene fula. Nanga katakanya me, otakanya takana me, hatakane. Onyo one Sankuru tshe. Leko sala confusion. Ligne tout droit. Losaka efula. Loko wake Shadary. Losaka efula. Weka motshikala, lende ye. Losaka. Losaka heyama. Eyo, tolo wato, wanowa. Losaka efula la mele ndo sa tate, tolo wato. Wato akoya lela capitaine Kadimena andi hatu todinda. Capitaine Kadimena kele Shadary. Otshika shidi émission. Bo, weta songonya ka atele tetela. Losaka efula, ana lengo, tayohomana, Laurent Onyemba, ona pamilo temo lolo. Ah, la usha moyo lene nde koso to bon anniversaire. Ato la ndaha we tshikidi mibula, la no ase Sankuru ngane. Obishende bon anniversaire. Ana nge so tshe ana wato ela malaputu, ana wato tome message lo YouTube. Losaka heyama émission aso tshe akanyo nte wotoka lo YouTube. Nyoto kimanyia, nyoto soutenir. Alors, la yota, ane sala sala émission, paka la male mila, ane la uya wa musique lana. Oto mbokadibanga pa mvombele ko tosha mutuka. Mbokadibanga pa mvombele ko tosha kena alo soutien ya émission. Ana watetela one ko émission anyu. Naka wekola uhomo tshe wa beto kimanyia, t'hésiter ke parce que ofutela futa so, hatolange mendja ototo iwo tshuka na mendja groupe kimotshi kato wotshula nde ko homba uwanyanya. We la lomba soutien, hale. Dimi Arsène Dies lambolombo ne, owandi Lambert Mende, owandi Charles Okoto, owandi Sho Kitondo, nyombisha, nyukela awo, nyombisha moyen, dimi tsho aso ko Sankuru, tota ana lengo, kete lambole. Losaka efula. Wambe nane, olongo sala kete tela. Lamboka losaka, lamboka dimena da message mbaka langi mbichaka lolombo. No, olongo sala kete tela, dimi leko sala l'intérêt w'ato tshe, ndo ana ase Sankuru we komena, ko yanyu ndja ko tombo sa ko tosomba mutuka ko changer lo kombo lena mundo djaseka, mala, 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 mala kiseso, aya la Gombe. Oso bondo ko dikambo. Ana lengo, leko nyolomba, oto tshe lelo homba wato soutenir t'hésiter ke, ona nyombola ko sha moyo. PDG Doc Cédric Kahaluhe, Mama Ruth la papa Olela, professeur Olela Donatien, la nyo sha moyo. Docteur Blaise Wamba, ato tshe wane watoyela, ahole tshe wenyu, nyo ato kotoyelaka, la ona lengo, la todjaseka, shi tshe la tonoka télévision, da toyela Sacré Olela, ndo Malitali, halohe, ona lengo na la toyela shi tshe, Mama Djemba Longombe, la toma wa message, ana nge so tshe weko branché, nyoto, nyoyele émission akinyu, Alo Sankuru, tayohomana lo bengula ye, l'invité okina, nyamboka Arsène Dies kena ka monyolomba, naka hato kibe. Ko so ndjo talo ito one, ela ama wata te wo ka te poke bata wa djaki lonya. Arsène ndo lambe ete wa mongela no teke toso. Aya loi, losaka ya male, ingénieur fi ya mbo santé, no problème. Ka Ka, Arsène, ka tayehomana. Dodo nga soso apembole émission. Tayehomana, tayehomana. Wata wa ewopoke. Bata, bo, ka wambo kamela ka te ito to ta ya kene ndosala. Aya lobengu la yaye tayehomana. Losaka efula ana lembo tshela nyukonga, ndima ya yosa nkoro. Losaka. Wa notable wa monjela, wa yo.